sini dara songbai omo haigana borok ha kotor mo thani sini baisong nai yango egrol omo haike serai tongo borok nai tongni serai kono phunung nai tebo mangbli kaham rok sini panda sarek jorang ni tongkha pairek joto borok rok nogo truk kifili tongbai kya mahana yango dara songbo belekeno active mamang no pungni simi oma ke sak tharei oro paifal khelai mankha oro birani rok momo rok chowmin rok egg roll rok pokora rok seri tonglayo nai tongmen rok nugnai mosdeng rok borok khelai tonglayo ke ophano mai masa ko pungni simi nai khulejak dara bo muni suru ka puno ka yango bo muni mano kai beleke bekas rang phayo nahana di okra rok omo hakino sak thari khaitman bagai borno no phake bekha basa bekha thangsawo norono phungnai o mangpilo srai rok nai tongdi ngai yango munai bosini siklani tangkrak beleken active max subjak hebro on bogendo bono ase kangbu sini manglaka max to botabok te khuluglak hor engyasak nana je bahki ek rule share orok sreng mannai omo hage sambula ata kiting khai manna harot tawaro marbo thogriya kho thogrnai tabno gai tabuk moy jaki sa tungri tono tawaro tabung no thog bo sire kenang nai oi thogresni babu naje tabo thog oranai hake thogro omo hake thogro naje Mana nangnai pia Mahan yang ada bel nai bo ubi tubjak tubiu tamane sijak abo romi malia en basika wajib sika o bai ben romi mano seraiause rede sini customer ok phajak line to line gayang opo donia dahan bonia somsak gayang momo tongo duit tala momo donia orang monia aku serana tongo network tongo ro abu ke BSNL abu ke Jio obo kai Vodafone makina truk merona mangpil mangpilo merona prungai serai ya permong kotor nih mangpil rok makina ko robo sini egg roll nih moja serai nujagai tongkha kisah kantre serengkha ya maket thogro abo pait oktoi renai robo nai ko toktoi to e tokte ke bokhoge harke hage renai tabo tokne mix khane kaham kai Doni mo ang kharabla ya tu kira wah saka maharo ya abla hakia ito basre masli yango manai song bok lakin active fungni sim khlaimani mai masala je ko brok bo
Kapan tin salsaba kai torang bising tin mas solainai ok mano ko kre yang bai song motongo nga mo haike no mo kai mo jeng sing khana romai malia amo donia mo tam ka soya dang ka tam ka romai malia obo soya no soya sauce mo sauce rok tongo yang momo tongo oro tam mo bo capsicum obo capsicum hando mo capsicum yang chowmin dana badai tongo bo ble active no gaya ang tutu bitubjak bo ble active no mutabok sauce ri tongo egg roll lo bo ble serious ungjak bo ni rang kada kana kaya wana jak abon bagi khub dukhu nangjak no gai nang bahai ma tongka babu ledo lengkha gai norong nai tongni live video norong phung tongte bo ya rokop pai be kya borok thanang ba kya suruk turuk pai ti no joto no lam bugana nai be kya no ko tai phung nai norong mang liang ko moja bahage bel maji kisirong ta momo tongo do momo tongo egg roll tongo chowmin tongo taitam tong tai to kede kya sin item rok paibe kya 4-5 item tong mani ribai khatai Adi egg roll seri tongo Mahajare pa serai Dara bahai matong khasa gade ledo lengkha anando matan wah ase borak kalam sai prong gade pa mai khujak bai kan hana de baki khaka wah tik tongo ngai terek dara bai koklam kaisa kanyesek ngai nang khungni simi oroto sokbaijak nang bahai matong khasa gade ledo lengkha mai de puja dia sai khar gade ayo ngasar an belai posana live ya live solai tongo asang sasina gai sini tangkrak tongo yango gai sini tangkrak sagade isa bahai angga bahai ledo lengkha mayong to puja mai to 60% wah 60% sih Gatai 40% tong koble. Gatai 40% tong koble ha. Hal kaki pincawoi. Hal kamar masak apa? Hal kaki sana. Hal kaki sama sakana. Wah. Serai-serai nyongkanya. Sama kulit kata nono. Sini yang tomo cabui. Oh, tapi sini man sih. Serai-serai kana. Belai serai-serai. Tam kek kini kesara singin kerja. Amo tomo siapa kan itu? Topi siapa siapa ya na? Do bos saya kena kasar serai no. Ane busing kere kini kesara. Di perasa orang sini jago. Singin kere ini. Oh, saya ini zat. Nah, na jengo. Serai-serai. Engkai tabuk norong no to mangkli to punung baik ya. Kebang mana? Hanya di egro log dulmani. Mana koroksa apa? Sini mali apa no boboron nengka. Chowmin egg roll log gayang obo manai song black active mahana je balai ke pa tong hotok no balai ke tong hotok no kai to musa mangkli musa nai roi norok no omai ko norok hambai norok nai tong mani bagai norok subscribe khai je channel no
Bustangni kabangma update mana ni bagai patsa notification mana bagai bunyi ke senai norok nuna ni bagai do ngai ko thogro kam dik phonogo tabuk seng egg roll offer ri tongo duita 50 rupees duita 50 rupees tu 50 টাকা দুইটা egg roll 50 টাকা offer ri tongo Gafar Mongkotor officeron hai Gaya mau hanya truk-truk punuk naik te bonorong no mangkli naik di sini tangkrak Egrul Shermani bahai babu moza lage haji mana aja Chow mein egg roll waishano tanya dia waishano Truk-truk sini pandarok sampai ke ya tadi bisik ya sini zora ini kayak mau pada mana sih mau tes tanya kok selainnya borok nih feedback bahaya mah tokap sini borok amsek tektok lagi orang borok kerja sama mana tes tanya kita saya kenal deh sini Sakuma Baptisters nih YouTube channel mau kayak by dot tes tanya kok saya kenal do bosali ya mau kisah lajaka first time mau live rogo langga borok saya bela ngan bagai truk-truk pagi kok nah di momo nih hor bahaya naik nih kuno kan serai-serai ikon hari pa momo ready teh serapsa tuh hanya mana on bagai kaza nih Kristen dah hotel norok pahebe di sah pahebe di wajan saya nih dia perlu kotor nih momo enggak hari tapi pun hari gina yang go borok lagi siapa ya yang go menai kerok sesawan saja menai bahima tuh kan sagar nah nona kerok obo nengka boro nengka nin motor kisah saya kenal gede nin motor tapi ini mungrok kan mau sampai hak kotor betisar ngan nengorob pupurun sini kai sok jak ini di boros apa kan di boro sok mana di boros kar kayak besok kar kai sok mana na ngai norok mairok ta masaka mairo i kamu nak mau motor ni ngai norok mati di tum nai sabong sa ini itu lain kayak sinda makin bengkok bona bos simeda natai oina borro botong bayo kamu teh mau okra Agora botong na bo sampai do sawan tole ni malaya na cin takut terus saragana takut bohe mata kisah sagare ini salah kaham na kahon mata kana extra orang nuka mahai kaitu na turjagai ya farmani kaitu na asake turjago som moso ya sudah se ya khanai to abo manai sokane dam hne ya kaitu na turjagai binero je farmani ya farmani abo se sokane asak na bo mo khane ngai kisah sagare ang takotor mothana tongai gijak laye ang sabrumni kaksangga kisah ini mungrok kisah ani bang lik tripura sabrum hambai amo hakeno saikna daga sangno nga phaji truk norongno tebo mangbile phunugane sini ya promo motor ni Chow mein perak nongi tongkha phunung nai norongno ulung ni mangbile rok chow mein 30 টাকা egg roll 30 টাকা momo 50 half truk paibe kya gari kya momo almari rok simi tong sibo tai mokhiting rok pai thangmai kya sap jotono sare kha boro rok jotono thang paibe kya khorosa khorong ni tongkho obono last mela te kri yang hotel ok tongo ora maisi tonglayo egg roll 30 chow mein 30 discount rồi nhá discount rồi 30 টাকা Pajang ke seng tabu mua baik kisah kok salahnya nah
muwa nang bahai ma tong sagade ini ojoro phai abo belai kaham ini je manei khni rok phalai mani pailai mani jotono sap salbo thangka pura phalbai kya Phai kana ngan nang bahai ma tong sagade ngai ojoro bolo puila deng mani ba tabo gang sanai mangkai মোটামুটি তামনে মনো রাং হিসাব তো শোনাই ni rang ni hisab rok ta mane প্রায় borok 1 crore rok না rok kana borok rok busuk kutum kana বরক তো মোটামুটি কুটুম কাছে তো অংলিয়া তখনো যে মানেনছাই বরক সে কম মানসি বেশি বাংখা do hambai muano mo hakai to ya formong kodor ni poglam rok kisa saikna raka boro rok bang kani sabo nga rang rok bo o bai kana 1 kutin sai bisi sakawo thangkani khnawo haipono approx sing semeya abo result nugnai eba mannai khnanai sing dak te mo haikeno phaji tabuk te bo sing kok singlainai oro phaisok paijak sini dara song o mo haikeno pungin simi saktharai borok o ya formong kodor kisa chamung rok ruimangka sarp khaimangka service ruimangka an bagai kok thai thani bo sing khana lainai darani bising tei gai borok jotono bijing jak am bagai borok kisa out of station hai kok rei ga phaji tabo sini siklani tangkrak ko bo mo hakai egro rok sanamui tongo mekhano nayani motono yang bo belnai tongo nomo hakai ko boleh tong hotok boleh naik hotok ya farmung kotor ni egro lomo muku mu sinyarang nangana ai momo ha ngana amsak puni simi sak thari tong mani nang tabuk bahai ma tong jaka nang leda lengkha eba nang maida khukia eba nogoda thana musungkha kisa sai khana gade to ase poza leja bo to jang hanyo kainyo jang nogo thlai paisa patong mun yagulo apse ansaram aja hambai dot khai tong de tai bisi grekya yang bo sini brirok munai song bai song puni simi sak thari siklani kaisa phan songsalai aro Bye bye to kasi. kaitoni hamari bai amo sukna na nai tongmani borome balkena pipeline hamba ya paro poro balkena sakthar lai kya phungni simi no mai to khukena haipono sungsalai nai te sakto tongai na na de sini sarik bongka horbo ngoro tongka hambai norok nai tongmani bagai choya kare haklayo datin no mala lainai hinai norok subscribe khaidi like khaidi share khaidi comments khaidi tai mala layan datin hambai norok nai tongmani bagai আর করি খেদা sakuma phasing tei khlaiei o oficeron tei sing phaisa koimani bagai kono hambai norok nai tongni singbai